Virus bisa nggak berkembang menjadi pneumonia? Bisa. Pneumonia ini kan menjadi pintu yang mematikan. Udah pasti deh, ini udah parah. Kok nyebutnya ISPA padahal. Hi life friend and EMC people, saya Dr. Nanda Aulia Putri, dokter paru dari Rumah Sakit EMC Tangerang. Saya akan memberikan edukasi mengenai batuk dan ISPA. Kenapa sih sebenarnya kita batuk? Batuk dan bersin itu adalah rahmat dari Allah, bahwa ada yang sesuatu yang masuk, pertahanan tubuh pertama kita mengeluarkan. Itu adalah respon tubuh yang bagus. Kalau nggak ada batuk otomatis masuk dong sampai ke bawah, dan itu bukanlah hal yang baik ya. Nah, batuk itu sendiri merupakan gejala dari penyakit. Jadi batuk itu bukan penyakit, dia adalah gejala dari penyakit ya. Kalau dari penyakit paru itu ada yang namanya dari infeksi dan non-infeksi. Infeksi yaitu ISPA yang kita bicarakan fokus pada pagi hari ini. Ada lagi TBC, ada lagi nanti yang dulu sempat heboh pneumonia, bronkiektasis dan lain-lain. Kalau non-infeksi yaitu kanker, asma. Nah, ini non-infeksi karena asma dan kanker ini bukan karena ada bakteri, ada virus dan lain-lain, tapi ada faktor pencetus ya. Kalau penyakit ekstra paru juga bisa menyebabkan batuk. Ini mungkin paling sering juga nih teman-teman semua, GERD, ya kan? Ada gas lambung yang meningkat ya, menyebabkan batuk. Rinitis atau PND, postnasal drip. Jadi kalau rinitis itu kan yang kita suka bersin-bersin pagi hari ya. Nah, dan suka ujung-ujungnya nanti jadi sinusitis. Nah, penyakit jantung juga selanjutnya bisa menyebabkan batuk, yaitu CF atau congestive heart failure ya. Ada batuk akut dan batuk kronis ya. Jangan salah loh penggunaan akut dan kronis. Kalau akut itu durasinya kurang dari 3 minggu ya. Kalau yang kronis itu durasinya udah lama, nggak sembuh-sembuh nih batuknya, lebih dari 3 minggu, itu sudah masuk ke batuk kronis. Nah, kita masuk nih ke ISPA. ISPA itu apa sih? Infeksi saluran pernafasan akut ya. Infeksi saluran pernafasan akut itu adalah infeksi yang menyerang salah satu atau lebih saluran nafas ya, yang disebabkan oleh masuknya virus atau bakteri ke saluran nafas bagian atas melalui udara yang kita hirup. Jadi dia memang melalui udara. Sehingga pada saat virusnya masuk, bakterinya masuk, muncullah gejala-gejala yang tidak semuanya pasti akan terjadi. Bisa ada batuk, ada demam tinggi, bersin, dan sakit tenggorokan. Tapi secara general biasanya langsung 3 di antara 4 gejala ini pasti ada ya. Demam mungkin tidak selalu, tapi kalau batuk disertai sakit tenggorokan disertai bersin sudah pasti ya biasanya. Atau batuk dengan demam atau dengan sakit tenggorokan belum bersin, tapi ujung-ujungnya jadi bersin ya. Nah, penyebab ISPA itu sendiri kita harus bedakan lagi ya. Nggak semua ISPA itu bakteri. Jadi ada yang disebabkan oleh virus. Contohnya adalah rhinovirus, adenovirus, parainfluenza virus, virus influenza, virus corona nih yang hits ya, virus corona. Virus corona nih ya lama-lama seperti virus influenza. Virus influenza ini kan jadi biasa banget ya. Jadi kalau kita flu kan kita nyebutnya, aduh saya lagi flu nih ya, itu flu influenza. Nah, seperti itu juga yang tadinya COVID yang merajalela, sekarang COVID udah seperti halnya influenza di antara kita. Tapi memang gejala COVID itu ya memang agak lebih menyakiti diri kita ya, nyeri sampai ke sendi-sendi. Nanti kita bicarakan deh. Ini saya lewatkan dulu. Ini tentang virus. Kemudian ada bakteri. Nah, ada bakteri yaitu Streptococcus, Haemophilus, Staphylococcus, Klebsiella, Chlamydia. Oke. Nah, kalau antara virus dan bakteri ini memang susah untuk kita bedakan ya, harus diperiksakan. Tapi biasanya kalau dia hanya bersifat sebentar, 3 hari, itu biasanya virus. Kalau dia bersifat lebih lama, itu biasanya bakteri ya. Kemudian yang masuk dalam penyakit ISPA ini kan suka bingung ya, ISPA kok nyebutnya ISPA padahal cuma bisa aja nih cuma satu, yaitu
radang tenggorokan aja kita sebut faringitis. Kalau suaranya udah serak kita sebut laringitis ya. Itu kenapa gitu kan? Karena kan ISPA itu sendiri infeksi saluran pernafasan akut ya, yang meliputi dari hidung ini, dari ujung hidung masuk ke faring, tenggorokan, ke laring, trakea, masuk ke paru yang ada bronkus, bronkiolus dan alveolus ini. Jadi bisa dia cuma sebatas di sampai laring. Nah, kita sebut namanya infeksi saluran pernafasan akut atas. Itu biasanya yang rata-rata terjadi pada mas-mas dan mbak-mbak semua ya. Kalau dia sampai terjadi infeksi saluran pernafasan bawah, itu berarti dia sudah jatuh ke dalam paru ya. Jadi tidak semua ISPA itu jatuh ke dalam paru. Maksudnya jatuh tuh virus dan bakterinya mengumpul di paru. Paru itu ada bronkus, bronkiolus, alveolus ya, percabangan terkecil. Nah, kalau dia sampai ke alveolus, ke bagian paru-paru, itulah yang kita sebut pneumonia. Jadi kalau dia sudah sampai ke paru, barulah akan terlihat ada flek-flek atau ada infiltrat di ronsen kalau kita meronsen. Jadi nggak semua ISPA kita ronsen ya kan. Kalau ISPA-nya hanya sampai laring, hanya nyeri tenggorokan, hanya batuk, itu di ronsen insya Allah aman aja, normal aja. Jadi ISPA yang sudah sampai ke ISPA bawah, infeksi saluran pernafasan akut bawah, itulah yang baru menimbulkan infiltrat di bagian parunya ya. Nah, ini kita harus jelas nih mengenai pneumonia, karena pneumonia ini suka membuat kita deg-degan dan suka menjadi pintu yang mematikan untuk beberapa orang gitu ya, khususnya orang yang berusia di atas 60 tahun ataupun anak-anak yang berusia 5 tahun ke bawah apabila kena batuk pilek yang tidak bisa diatasi ya. Tadi kita udah singgung ISPA itu disebabkan oleh virus ya. Virus itu biasanya lebih cepat self-limited disease. Dia biasanya sembuh sendiri tanpa kita berikan obat-obatan antibiotik, dan jarang juga kita berikan antivirus karena biasanya dengan dia batuk kita kasih obat batuk, dia demam kita kasih obat demam, dan insya Allah dia sembuh gitu. Nah, kalau ISPA yang tidak teratasi itu bisa berubah, misalnya virus bisa nggak berubah menjadi bakteri, atau virus bisa nggak berkembang menjadi pneumonia? Bisa. Contohnya yaitu COVID. COVID itu adalah pneumonia yang disebabkan oleh virus, jahat banget gitu ya. Kenapa bisa sampai dia menjadi pneumonia? Nah, itu kembali lagi tergantung dari imunitas tubuh, cuaca, polusi udara, dan dengan habit kita sendiri yaitu merokok. Baik yang habit yaitu perokok aktif ya, dan yang perokok aktif bisa mengenai lingkungan sekitarnya, orang-orang dengan perokok pasif ataupun third hand smoker, itu ya asap-asap rokoknya yang nempel di baju, di meja. Nah, itu otomatis orang-orang yang memegangnya juga bisa turun imunitas tubuhnya. Nah, ini sedikit gambaran ya, apa sih pneumonia. Mungkin kalau zaman COVID nih ya, teman-teman semuanya, wah pneumonia, kayaknya baru dengar pneumonia. Padahal pneumonia ini adalah sesuatu penyakit yang sudah lama terjadi di paru itu sendiri. Tapi memang pada saat COVID semuanya berbicara tentang pneumonia. Jadi paru yang normal tuh seperti ini ya. Nah, lebih banyak hitamnya. Ini yang di tengah adalah jantung ya. Hitam itu kenapa? Nih, ini kan sela iganya kita ya, bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, sela iga, terus ini ada hitam-hitam, inilah yang paru kita hitam karena berisi udara ya. Kemudian terjadilah pneumonia. Pneumonia itu ya, ini kan paru ya, ini gambarannya. Nah, kenapa terjadi pneumonia itu gambarannya putih-putih nih seperti ini? Karena yang tadinya berisi udara, ya, kantong-kantong ini tadi berisi udara, menjadi berisi cairan peradangan, inflammatory cell and fluid ya, yang terdapat di dalam alveoli, sehingga mengganggu tuh yang tadinya udara, kan tujuannya untuk bernafasnya gampang ya. Kemudian terjadi blocking karena ada cairan. Nah, di ronsen ini kan kelihatan banget, kalau ini mah udah
jangan ditawar-tawar, udah pasti nih pneumonia. Kadangkala dia hanya sedikit sekali, susah sekali untuk kita melihat, apalagi Bapak Ibu yang awam gitu kan. Kalau untuk seperti ini ya udah pasti deh. Saat ini kita tahu ini parah karena ini pasti berada di ICU, karena ini ada selang oksigen, ada selang-selang yang lainnya ya. Oke. Ini tadi yang saya bilang, ISPA virus, ISPA COVID. Nah, ISPA COVID itu ya virus gitu ya, sama-sama virus. Tapi COVID ini menjadi hal yang benar-benar pandemi ya pada tahun 2019 kemarin. Nah, gejalanya dia sebenarnya hampir sama, demam, batuk, flu, sakit kepala. Pada ISPA COVID ditambah diare, sesak nafas, terus apalagi tuh waktu itu anosmia, sesak nafas itu bagi yang sudah berat karena sesak nafasnya biasanya tidak terlihat ya. Diare, mual, muntah, wah mah nggak usah deh kita ulang-ulang tentang COVID ini ya. Nah, COVID itu bersifat cepat dan progresif pada saat itu ya. Kalau misalnya ISPA yang disebabkan oleh virus yang lain, rinovirus, adenovirus, influenza itu sendiri, itu perjalanan penyakitnya bertahap dan biasanya sembuh dengan sendirinya. Nah, kalau terapi yang seperti saya bilang tadi sesuai dengan simptomnya biasanya. Kalau emang dia virus, kita tidak berikan antibiotik. Tapi beberapa virus bisa berubah terinfeksi menjadi bakteri ya apabila itu dahaknya udah menjadi kuning kental, demamnya 3 hari nggak selesai-selesai, biasanya dokter akan memberikan antibiotik pada akhirnya gitu. Tapi kalau untuk 3 hari pertama jarang sih yang kita berikan antibiotik ya. Kalau untuk COVID, terapi COVID hingga saat ini terapinya belum ada yang pasti. Maksudnya belum ada yang pasti itu gimana sih? Secara jurnal bahwa yang kemarin kita lakukan itu yang menyembuhkan pasien-pasien COVID itu belum dipastikan nih yang mana satu nih. Pada saat COVID kan hampir semua obat yang bisa kita masukkan kita berikan kepada pasien. Tujuannya adalah untuk menghentikan peradangan yang terjadi pada pasien tersebut. Nah, ini kita masuk nih ke pencegahan ISPA. Ini adalah suatu hal yang bapak-bapak, ibu-ibu tahu semua sebenarnya bagaimana cara mencegah ISPA. Yaitu yang pertama apa? Cuci tangan pastinya ya. Cuci tangan secara teratur, ini di masa COVID sudah kita kerjakan, apa yang kita sentuh langsung kita cuci dan jangan kita menggosokkan kepada hidung. Apalagi makan belum cuci tangan, wassalam itu ya. Kemudian hindari menyentuh wajah, mulut, hidung, dan mata. Kemudian perbanyak konsumsi makanan yang kaya akan vitamin, bersihkan rumah dan lingkungan secara rutin, hentikan kebiasaan merokok, dapatkan vaksinasi ya. Vaksinasi itu kalau mau ya influenza, pneumonia, dan diskusikan dengan dokter mengenai keperluan dan manfaat dari resiko vaksinasi ini ya. Influenza dan pneumonia kalau udah divaksin perlu diulang lagi nggak dok? Perlu, nanti boleh kita bicarakan lebih lanjut. Oke, ini saya ingin bapak-bapak dan ibu-ibu mengenal sedikit mengenai batuk itu sendiri. Kan tidak semua batuk itu adalah ISPA ya. Batuk yang nggak sembuh-sembuh ya, berjalannya bisa 2 minggu, 3 minggu, 1 bulan, nggak sembuh-sembuh tuh batuknya. Apa sih yang kita pikirkan? Bapak-bapak, ibu-ibu bisa saja sudah ada yang namanya alergi, tahu atau tidak tahu ya. Alerginya bisa karena alergi apa? Bisa karena alergi debu, alergi dingin ya, atau alergi asap, alergi rokok ya. Kena rokok tiba-tiba batuk, habis batuk nggak sembuh-sembuh, udah mulai nggak enak nih dadanya rasanya gitu kan. Tapi cuma batuk saja, nggak ada demam, nggak ada penurunan berat badan, aman aja, cuma batuk yang nggak sembuh-sembuh, dahaknya ganjel, ujung-ujungnya suka ada bunyi ngik gitu. Nah, kalau udah bunyi ngik biasanya bingung nih buat orang-orang yang pertama. Ngik, bengek itu kita sebut dengan namanya asma ya. Asma penyakit turunan, bukan penyakit menular. Jadi kalau bapak-bapak, ibu-ibu nih punya nih, oh mama saya asma, tapi saya sih enggak. Jangan kepedean. Sekarang mungkin enggak, tapi tiba-tiba pada saat umur 40 tahun, pada saat 50 tahun, di mana imunitas tubuh kita drop, di mana pola hidup kita enggak bagus, muncul deh asmanya.
ya, karena asma itu pertama dia adalah penyakit turunan, dia dipengaruhi oleh umur dan hormonal. Umur dan hormonal mempengaruhi serta pola hidup mempengaruhi. Ada juga yang dulu kurus terus tiba-tiba sekarang gemuk nih, ya, pas giliran gemuk batuk nyeseknya kencang banget. Nah, obesitas bisa menyebabkan inflamasi kronik. Inflamasi kroniknya peradangan ya, terus-menerus sehingga menimbulkan asma ujung-ujungnya bisa ya. Nah, ini yang TBC, TB. Nah, kalau TBC ini kan pasti udah pernah dengar ya semua ya, penyakit yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Nah, kalau ini penyakit yang menular. Oke. Penyakit ini bukan penyakit turunan, jadi nggak ada ceritanya saya turunan nih TBC, nggak mungkin dia turunan, dia ditularkan oleh bapaknya, ibunya gitu ya. Kapan sih kita mikir kalau ini batuknya TBC? Pertama, semua batuk yang lebih dari 2 minggu harus kita pastikan TBC atau tidak ya. Apalagi kalau bapak ibu sudah berobat nih 2 minggu udah berobat, 2 minggu udah berobat, sampai 1 bulan udah berobat, nggak ada perbaikan, tolong konsultasi ke dokter paru. Berarti dokter yang pertama atau kedua yang mengobati berarti belum dapat diagnosa yang tepat. Kemungkinan besar seperti itu. Jangan abai dengan batuk lebih dari 2 minggu yang sudah diobati. Kemudian kalau batuk TBC, batuk infeksi ini dia akan disertai dengan demam, penurunan nafsu makan, penurunan berat badan. Jadi kalau tiba-tiba nih teman-teman di kantor ngelihat nih si A, ih gila kurus banget lu sekarang gitu kan, terus kirain dietnya yang berhasil gitu kan, padahal ibu-ibu, bapak-bapak harus ingat dia turun berat badan disertai batuk nggak kemarin, disertai alasan sering bolos kerja nggak karena meriang atau karena apa ya, biasanya nggak enak badan nih, izin dulu 2-3 hari gitu kan, ujung-ujungnya kurus badannya. Nah, alarmnya bapak ibu nih harus muncul ya, jangan-jangan TB nih dia gitu kan. Nah, karena TB itu khas sekali, kalau tidak diobati khususnya 1 bulan lebih pasti deh pada kurus, bukan karena dietnya berhasil ya. Nah, ini penyakit dengan gejala batuk yang lain, tadi asma sudah kita ceritakan. Postnasal drip ini yang biasanya terjadi pada orang sinusitis ya. Sinusitis tahu ya, yang suka nyeri nyut-nyut tuh di dekat hidungnya, dekat dahinya ya. Dan biasanya akan menghasilkan lendir-lendir di tenggorokannya, menimbulkan rasa tidak nyaman. Sinusitis postnasal drip juga dipengaruhi oleh alergen, bisa alergi yang menyebabkannya ya. Ingat ya, alergi itu ada dalam bentuk 3 macam biasanya. Batuk-batuk yang menjadi bronkitis alergika, ujung-ujungnya menjadi asma. Kemudian bersin-bersin yang hacum. Siapa tuh yang bersin-bersin tiap pagi sampai 6-7 kali nggak berhenti ya. Siang hari udah aman. Itu biasanya udah namanya rinitis alergika. Rinitis alergika bisa menjadi postnasal drip nih ujung-ujungnya nanti. Bisa juga ya tanpa rinitis alergika, sinusitis ya jadi postnasal drip bisa. Nah, ini sinusitis, asma, ini penyakit yang tidak menular, ini penyakit turunan, ada riwayat atopi ya. GERD ini yang biasa ya, yang di lambung ya, tahu ya GERD. Biasanya itu juga disertai oleh batuk. Batuknya tuh biasanya batuk kering ya. Pencetusnya bisa karena makanan, entah telat makan, over makan, atau makanan yang tidak sesuai ya, makan asam-asam kemudian dia jadi batuk ya. Kemudian kalau GERD ini dia berubah, misalnya posisi baring tiba-tiba duduk suka batuk gitu. Nah, GERD ini juga paling banyak batuk-batuk pada GERD ini berhubungan dengan obesity biasanya. Kapan kita harus konsultasi ke dokter paru? Batuk apabila dalam 5 hari tidak ada perbaikan, silahkan konsultasikan ke dokter paru. Kalau memang belum ke dokter paru, masih ke dokter umum saja pun boleh. Tapi apabila batuknya sudah diatasi oleh dokter umum dan apalagi sudah dikasih antibiotik, belum ada perubahan, kalau alarm saya sih nggak usah ke dokter umum lagi, langsunglah ke dokter paru. Jadi batuk yang sudah diderita lebih dari 2 minggu dan sudah diberikan obatnya, tapi belum sembuh, sebaiknya konsultasikan ke dokter paru. Batuk yang disertai demam dan sesak nafas,
sesak nafas jangan dianggap sepele ya, otomatis sebaiknya ke dokter paru, jangan ke dokter umum. Batuk yang disertai darah, alarmnya pasti nih, pasien akan datang ke dokter paru kalau batuknya baru berdarah, bener nggak? Ya, kalau masih batuk-batuk biasa sih dia belum terpicu apa-apa, masih santai aja. Oke. Nah, ini kita tadi kan ada batuk, ispa itu kita harus preventif dengan cara menghindari rokok. Buat apa sih gunanya kita merokok gitu? Lihat aja nih, paru yang bukan perokok dan paru perokok. Ya, paru perokok nih hitam, parunya hitam aja pasti otomatis tuh jari-jari hitam. Pernah ya lihat bibirnya perokok tuh juga hitam bibirnya, gusi gigi hitam. Ya, kebayang nggak hitam itu apa? Itu tar. Tar itu apa sih? Bahan pembikin aspal. Jadi kebayang aspal hitam itu pindah ke paru kita. Kebayang nggak sih Pak, Ibu? Rasanya, aduh, ngeri banget ya. Serem dong. Serem. Jadi nggak usah, ya udah tahu seremnya kan. Aku sih paling males ceramah tentang rokok kalau pasiennya belum mau berhenti merokok. Ya, sama dengan masuk kanan keluar kiri, ya kan? Nah, ini nih, apa sih sebenarnya isi dari sebatang rokok itu? Ini rokok ya, kita ngomongin rokok. Ada butan, ada metan, ada etanol, itu adalah alkohol, ada nikotin, yang digunakan juga itu pada insektisida loh ternyata. Terus ada hidrogen cyanide, itu gas chamber poison, arsenik, ada yang pembikin lilin di dalamnya, stearic acid, ada pembersih toilet, amonia, formaldehid untuk mengkremasi jenazah, aseton itu untuk cat, bahan pembikin cat, ada asetil acid yaitu vinegar, ada ini DDT tuh insektisida juga, karbon monoksida, metanol, ada kadmium, bahan pembikin baterai, toluen. Aduh, bacanya aja udah serem ya Pak. Oke. Nah, asap rokok itu terdiri dari 4.000 bahan kimia beracun. Jadi dalam satu rokok yang diisap itu, ya keluar deh asapnya itu, ya kan? Dalam asap itu ada 4.000 bahan kimia beracun. Ini hanya berapa nih yang di sini? Nggak nyampe nih 20, ya kan? Dengan ada 69 zat yang menyebabkan kanker. Secara general dan yang paling kita aware adalah yang berbentuk padat di dalam rokok itu ada nikotin, ya. Nikotin ini yang menyebabkan adiktif, ya. Kemudian ada tar yang tadi kita bilang bahan pembuat aspal itu, ya, kumpulan padat yang menyebabkan kanker. Kemudian asap rokok mengeluarkan gas, yaitu gas karbon monoksida yang mengikat sel darah merah 300 kali lebih cepat daripada hemoglobin kita, ya. Kemudian banyak gas-gas berbahaya lainnya. Kemudian yang dijual oleh perokok ini bukan semata-mata rokoknya, tapi efek adiksi dari nikotin itu sendiri, ya. Nikotin tuh menimbulkan ketergantungan di mana kita ingin menghisap kembali rokok tersebut, ya. Kenapa sih kita tuh pengen merokok per 2 jam tuh pengen merokok? Karena setelah nikotin diserap oleh otak kita, ya, diterima oleh reseptor di otak, terjadilah pelepasan dopamin. Dopamin inilah yang memberikan rasa nyaman, apalagi tuh katanya mencari inspirasi, katanya gitu kan. Nah, kemudian dalam waktu 2 jam efek dopamin tuh berkurang. Nah, efek dopamin berkurang inilah udah mulai gelisah nih, kalau di kantoran udah mulai cari-cari tempat keluar kantor nih untuk merokok, ya, karena turun efek dopaminnya dalam waktu 2 jam, keinginan untuk merokok menjadi tinggi kembali karena alasannya itu lagi, aduh pengen mencari inspirasi lagi, ya nggak Pak? Oke, ini rokok zaman now. Nah, ini nih yang paling banyak nih terjadi sekarang, yaitu saya nggak ngerokok, saya nge-vape. Terus apakah nge-vape itu lebih sehat daripada rokok konvensional gitu ya? Rokok itu sendiri yang namanya rokok elektrik, vape itu adalah menggunakan listrik atau tenaga baterai untuk
memberikan nikotinnya dalam bentuk uap ya. Mekanisme kerjanya nih, ini pasti kalau yang nge-vape mah tahu lah, rokok konvensional dibakar, rokok elektrik pakai baterai. Kalau rokok konvensional itu uapnya memang bikin kita nggak nyaman ya, asap. Kalau rokok elektrik dia menghasilkan uapnya aja aromanya macem-macem ya, aroma melon, aroma leci gitu ya Pak ya. Nah, terus kalau kandungan di dalamnya berbeda memang gitu, karena kalau elektrik kan itu semuanya bersifat cairan ya gitu. Nah, ini perubahan dari zaman ke zaman nih, bahwa rokok elektrik itu memang sudah ada dari zaman dulu. Ini malah masih yang jadul nih. Zaman sekarang malah lebih keren, lebih kecil ya rokok elektrik ini. Nah, jadi kalau di dalam elektrik pasti kan diberikan cairan ya. Pasti di sini pernah lihat ya rokok elektrik kan. Kalau yang pakai rokok elektrik tuh pasti bawa cairan-cairan perasanya itu kan. Nah, cairannya itu kan dengan berbagai macam rasa yang sesuai dengan kegemaran ya kan. Cairan itu sendiri sangat berbahaya karena campurannya menggunakan propilin, glikol, gliserin, ada nikotin lah pastinya di situ. Jadi cairan tersebut adalah cairan zat kimia yang tidak ada batasan norma, batasan amannya. Jadi nggak ada tuh, oh boleh nih kalau di bawah 0,1 kita masih bisa pakai karena aman, nggak ada. Jadi cairan itu berapapun jumlahnya, berapapun volume yang diberikan, dia tetap akan memberikan penyakit yang berbahaya untuk paru ke depannya. Nah, kadar nikotin tuh bervariasi dalam cartridge-nya. Nah, ini saya juga pernah ketemu nih, apalagi sama yang ngejualnya. Kita nggak pakai nikotin gitu. Apalagi nih yang merokok nih, yang nge-vape nih juga bilang, wah gua sih nggak pakai nikotin. Saya rasa itu pembodohan ya menurut saya. Kalau memang vape, kamu nge-vape tidak pakai nikotin, berarti kamu nge-vape-nya buat apa? Yang membuat kita adiksi, yang membuat kita ingin mengisap terus apa? Nikotin kan, ya kan? Otomatis kalau kita nge-vape nggak pakai nikotin, kita ngapain kayak orang gila gitu, mengeluarkan uap-uap terus gitu untuk kesenangan ya kan? Nggak ada efek yang didapat kecuali penyakit nantinya gitu. Jadi itu saya sendiri sudah pernah bertemu orang yang menjualnya dan mengaku gitu bahwa nggak ada nikotin dok, kalau vape aman gitu. Ya, sedangkan orang yang nge-vape malah menjadi-jadi tuh kayaknya nge-vape-nya, ya kan? Sekarang yang bapak-bapak di sini ya semoga nggak ada nge-vape, saya nggak bisa nanya gitu kan. Rasanya kalau udah nge-vape rasa pengen terus nggak sih ngisap dan mengeluarkan uapnya gitu, ya kan? Nah, kesamaan dari rokok konvensional dan rokok elektrik itu sama-sama mengandung nikotin pastinya, sama-sama mengandung bahan karsinogen. Bahan karsinogen ini adalah bahan yang menyebabkan kanker, karsinogenik ya. Sama-sama mengandung bahan radikal yang oksidatif. Jadi sama-sama adiksi dan berbahaya untuk kesehatan. Jadi nggak ada ceritanya rokok elektrik lebih aman, rokok elektrik nggak bahaya. Aku mau berhenti merokok, aku ke rokok elektrik dulu. Salah gitu. Nggak gitu konsepnya gitu ya. Semoga apa yang saya bawa pada pagi hari ini memberikan manfaat, ilmu yang baru, sehingga nanti pulang langsung kepikiran tuh nggak semua batuk itu adalah bakteri, nggak semua batuk itu adalah sesuatu yang menular, bisa saja itu adalah alergi. Dan kalau Bapak Ibu memang batuknya sering datang, hampir setiap periode, setiap minggu batuk, setiap bulan batuk, tapi belum pernah memeriksakannya secara benar, tolong saya bersedia loh menunggu di Rumah Sakit IMC Tangerang untuk kita pastikan apakah batuk ini termasuk batuk alergi atau batuk infeksi atau batuk yang disebabkan oleh penyakit lainnya. Karena kadangkala kita dibilang oh enggak itu batuk biasa ujung-ujungnya TB ya, pada saat badannya udah
kondisinya udah berat. Jadi mohon saya ingatkan kembali, apabila dalam 2 minggu tidak ada perubahan dalam batuk, segeralah periksakan ke dokter ya. Kalau untuk rokok, saya harap dengan adanya slide yang ya ini nggak panjang, masih banyak ini slide rokoknya sebenarnya. Slide yang hanya beberapa ini dapat memberikan tambahan ilmu buat bapak-bapak dan ibu-ibu, khususnya bagi yang persepsinya bahwa rokok elektrik lebih aman dibandingkan rokok konvensional. Tidak ada rokok yang aman, berhenti merokok jauh lebih bagus untuk masa depan bapak-bapak dan ibu-ibu dan demi kesehatan keluarganya pastinya. Demikianlah ceramah saya pada pagi hari ini. Semoga tidak ada yang tersinggung ya bapak-bapak, ibu-ibu. Bila ada salah kata saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.